Do wykonania pierścionka będzie potrzebna metalowa, szeroka, płaska obrączka. Jeśli nie masz możliwości wykonać jej samodzielnie, możesz dobrać odpowiedniej średnicy rurkę, np. aluminiową, i uciąć z niej obrączkę o szerokości nie większej niż 10 mm. Zestaw wałeczków rozciągamy do szerokości około 5 mm i układamy nasz wzór na arkuszu podkładowym. Tak przygotowany arkusz lekko rozwałkuj i ułóż na obrączce. Dotnij długość i obetnij nadmiar modeliny na bokach obrączki. Wyrównaj całość, wypal i polakieruj.